Señores, no puedo hacerle una pregunta. Llega el verano y eso se nota en los cines. Nuestras salas se llenan de estrenos de segunda, de películas facilonas y que probablemente pasarán sin pena ni gloria. Es el caso de Paso de ti, una cinta romántica que, pese a estar firmada por el nuevo rey Midas de la comedia, Judd Apatow, y protagonizada por Jason Segel y Kristen Bell, no es más que una ligera comedia de verano que ni sorprende ni innova. Es la historia de Peter, un joven que tras 6 años con su chica, una estrella de la televisión, esta le abandona. Su mundo se derrumba y para recuperarse decide irse a Hawái. Allí se enfrenta con su peor pesadilla. Su ex y su nuevo novio, un rockero inglés muy moderno, están en el mismo hotel. Parecerá que estoy huyendo. ¿Por qué susurras? No los estás siguiendo, ¿verdad? Sal de ahí. Peter, ¿estás bien? Eso ha dolido. Pero conozco a Sara y sé que esto le ha amargado el día. Ni los desnudos integrales ni las escenas subidas de tono consiguen hacer estimulante esta cinta. Habrá que esperar al otoño para ver florecer nuestras carteleras.